dina titiya yogya yan sungana dana tekap ira sanga tameng praja. Mangda wastana tan winarsita rubuh. Wangunanika paharja sembahan. Dina preta sangaskaranta pahayan lepasakena tekeng semesanaya. Biakta laba ningaswameda kratu laba nira siniwiring suralaya. Anak lacur tamyu patut katibakin paweweh antuk Ida Sang Maraga Luih ring jagate. Punika malih palinggih-palinggih sane nenten karunguang jantos rubuh. Patut wangunang becikang mangda dados anggen genah ngaturang sembah. Pitara sane kantun daki patut karyanang samaskara pamahayu, mangda prasida ruat saking setrane. Pikolihnyane Sang Wangun Aswamedha Yadnya, pikolihipun kabaktinin ring suraloka. Orang miskin, tamu patut diberi bantuan oleh pribadi utama atau raja. Begitu juga pelinggih-pelinggih atau tugu-tugu pemujaan yang lama tidak terurus atau roboh, patut dibangun kembali agar dapat digunakan untuk melakukan pemujaan. Pitara atau roh orang mati yang masih kotor di sema atau kuburan patut dibuatkan samkara pamahayu atau upacara pembersihan, agar bisa diruat dari sema atau kuburan. Apa yang diperoleh pribadi yang melaksanakan aswamedha yadnya atau upacara pelepasan kuda akan dihormati di suraloka atau sorga.